Makwerhu hi nga xisani swa endleka van'wani va ku xisetela tanihi muntshwa leri i hungu ra vantshwa i meseji wa vantshwa lowu loko mi nga ri muntshwa ha mi nga vileli a hi hungu ra n'wina leri muntshwa u nga jaheleli ku kuma n'wana wa ha ri xikolweni n'wana u na tin'e to tala ku na n'e ya ku xi twa ndlala u fane u yi tiva ku na n'e ya ku n'wana se u twa vurhongo u fane u yi tiva n'e yeleyo ku na n'e ya ku n'wana u le ku vabyeni u fane u yi tiva n'e yeleyo ku na n'e ya ku n'wana u lava ku mama u fane u yi tiva n'e yeleyo u xi mamisa ku na n'e ya ku n'wana u twa torha u fane u yi tiva n'e yeleyo ku na n'e ya ku n'wana se u lava mukapu u fane u yi tiva n'e yeleyo ku na n'e ya ku n'wana u lumiwini u fanele u swi tiva ku lexi yo lumiwa nge le a ya mahala ku na nge ya ku n'wana u le ku vabyeni u lava dokodela ku na nge ya ku n'wana u le ku karhatiweni hi mimoya yo biha u lava mfundhisi va ta va ta n'wi khongelela ku na tinge to tala ku na nge ya ku n'wana a nga tlelangi kahle ku na nge ya ku n'wana se u lava ku cinciwa purpose ku na nge tinge leti ti tele vamakwerhu wa mina ku na nge ya ku n'wana u le ku hlohlonyiweni u fane a hlampisiwa ku na nge ya ku n'wana u twa xirhami u fane a kuma xikumbani kumbexani xijesani xa ku kufumela ku na nge ya ku n'wana u le ku tweni ka ku hisa u fane u tiva tinge leti hinkwato how many nges i tinge tingani na tin'wani leti ni nga ti vulangiki vamakwerhu hi nga xisani n'wana u na tinge to tala leti lavaka ku hi ti attend-a muntshwa dyondza xikolo Xikwembu a xi ku pfuni xi ku katekisa u nga jaheli ku bebula hi ku n'wana u na tinge to tala God bless you so much i hungu u ri na mfundhisi Mashava M_H amen.